Guys, aji bi town la osor te aina ase. Moi chal chal ki ki kuri thakishe. Aji bi town la osor te etu khan dikha bole aina ase de. Moi aji tu etu pi la ghor na. Chal chal moi yate etu la pathor area te moi etu kuri thakishe na. Etu aji tu olop prepare kuribo koina, preparing kuribo koina. Etu aji bi town la osor te aina ase. Moi aji ki ki kuri thakibo, etu dikhai thakibo. Aro aji kuribo, etu moi sabole aha time te bi eni dikhai thakibo. Chalo, sai thakibi. Moi kina kuribo, etu bi alop alop dikhai thakibo. Chalo. Guys, sabi de. Etu jui ena dhuribo. Aro phuila la, jasa la, aro etu boksa khan tu eni buji na thake. Jungle te ase etu ora. Etu tu alop tu kiba bhal ase. Hoile bi kunuba tu eman bia hoina thakibo hoile thaki. Etu ora ena na jui ena, ena dhuribo. Etu ora ena chulai thaki de. Chal pon kura time te dikhabo. Yate eman top kuri na rakhi de. Etu na hoi de. Eman diktar jaga ase de. Rong khan de ase. Sabi bera bole eman tok. Ena hobo. Aro moi mati bi ena bijai dhuri thakibo. Aro ena moshi dibo. Kunuba tu bishi jani na thakibo, hoile bi jana manu khan etu mati bi ena alop alop tu ena bon kuri dibo lage na. Sab tu janta tu bon kuri bole napare. Etu ora mati ora ena bon kuri dibo. Etu khulibo. Jui alop etu sukabole dibo. Aro etu piche te bon kuribo. Aro ena uthabo. Etu piche te mati para ena bon kuri dibo lage. Etu thik hoise eta tu. Aji etu notun kuri ase aro etu la next bi dikhai thakibo. Aro etu tu already yate ekta rakhe. Sabi, moi already sapha tu kurishe. Ekta rakha tu upor te ase de, etu la khuri osor te ase de, aro ekta tu etu la niche te ase de. Etu second ase. Aro piche te moi ena pathor jaga te rakhi thake, pathor aro khuri la niche te na, ena jaga te rakhi thake de. Chalo. Already duita bana khatam hoise de. Eman asani tu nahoi. Ena pathor jaga rang khan te tu na. Bera bole eman dukh pai thake, etu ara bishi tan lagi thake. Hoile bi duita uthai dise, duita banai dise. Aro ekta ena pathor jaga ase, etu bi jaina dikhabo. Chalo. Moi la materials alop dikhabo. Aya, muksura, muchura aro saman thura tu. Sabi de, moi alop dikhabo. Iman asani tu nohoi de. Etu dungu pata ase, etu para bon kuribo, aro piche te etu baksa te chula tu etu para chulabo, aro mati tu etu thuri na ase, aro pani etu ase, aro etu kochal, aro Etu khan tu khuri eni puja kiki na. Etu khan repairing kura tu. Aro ara ena dhuribo lage. Aro mitral bi ena dhuribo lage. Ena, ena na. Bishi chutu mutu dhuri thake tu. Ei, maha jhamela ase de. Aro etu uthai dise. Aro etu khan tu eni bon kuribole jagai nai. Etu para tungku pata etu, etu para bon kuri dibo. Etu ena kuribo. Ena kuribo. Ekta tu ena kuri dibo. Etu ase. Aro second te etu para bon kuri dibo. Utu din tu moi complete kuribole para nai. Moi etu ena kam kurise koile, eni ek hapta, 2 hapta tu eni kuri thake. Aji bi continue kurina ahina ase. Sabi, ena mati para ena bon kuri thake de. Ena bon kuribo. Thik ena bon kuri dibo. Aru piche te tu rakhibo. Aru maika, aru apni ki thake, eni etu thali thake. Nijor laga khushi ase, maika nahoile eni tuku pata etu khan thali na eni bon kuri thake. Aji bi etu paribo nai. Aji bi kuri ase dei. Chalo, sai thaki. Already etu bi banai dise, sabi. Khuri ena dangor osor te aro pathor osor te etu khuri osor te rakhise. Upor te bi kurise, hoile bi video tu lamba hobo pare, etu aru eman lamba nathalibo. Apnang ke etu last etu dikhabo. Aro moi etu hapta aro etu mohina tu ena repair kuri thakibole ase. Tan aro video tu ena dikhabi koile eni dikhi thakibo, hoile bi tan achi lagise koile moi etu la tu imane kuri thakibo. To ra apnan etu comment section te likhi sabi. Bhal lagise koile moi ena kura la eni dikhai thakibo. Acha, thik ase. Kun kun pra last tak sai dise, bishi khushi pala janai di ase. Aji la video yat pra end kuri thakibo. Chalo, bye bye.